Dušan Vasiljev. Domovina. Domovina, to nije mrtva gruda koja nas gvozdenom rukom veže. To je ljubav za oblak što plovi ovuda, za pesmu što se ovde razleže. Ljubav za klasje što bogato buja, za ruže što su na grobljima svele, za tresak letnjih besnih oluja, za tugu ptica koje se sele. Domovina, to su sve one spone kojima nas život zase spaja. Radost kad naša zvona zazvone, toplota majčinog zagrljaja. Domovina, to su želje tajne, magla što preko polja plovi, to su naše bajke beskrajne. Domovina, to su svi naši snovi.